Qırımtatar halqınıñ yetekçileri Zelenskiynen bir masa etrafına oturıp til tapmalı. Bunı İstanbul qırımtatarları derneginiñ yolbaşçısı ve Dünya qırımtatar kongressiniñ icra şurasınıñ azası Celâl İçten ayttı. Onıñ sözlerine köre, prezident ofisi arasında olğan kommunikatsiya buhranı tek böyle şekilde çezmek mümkündir. Belli olğanına köre, Vladimir Zelenskiy prezident olaraq saylanğan soñ qırımtatar halqınıñ yetekçileri ve temsilci organnıñ azalarınen tek eki köre körüşti, o da matem ve hatıra künleri munasebeti ile. Bundan soñ ise tayinlengen körüşüvler belli olmağan sebeplerden keçirilmey, başqa vaqıtqa qaldırıla. Bizim Qırımtatar Milliy Meclisi Zelenskiy iktidarına yaqın olması lâzım. Çünki Ukraina devletini idare eden Zelenskiy olduğu içün bizim Zelenskiy ile qavğa etmeye ihtiyacımız yoq. Zelenskiy ile oturıp bir masa etrafında dil tapmamız lâzım. Ondan konuşmamız lâzım. Zelenskiy te tecrübesiz bir cumhurbaşqanı. Etrafındaki insanların Sovyet mantalitesinden düşünen yöneticiler, yardımcıların tesirinde kaldığını ben düşünüyorum. Onun için bence Ukrayna'da seçimler bitti. Her ne kadar bizim milletvekillerimiz muhalefet partilerinde de kalsa halkımız için, Kırım'dakiler için, işte esaret altında yaşayan milletimiz için Zelenskiy ile mutlaka oturup demokratik kurallar içinde ondan konuşması lazım. Yani Ukrayna devletini şu anda onlar idare ediyor. Biz de Ukrayna devletimizden devletinden cenk edecek halimiz yok. Onun için bir şekilde Zelenskiy bazı hareketlerinde destekleyen hareketler gösterebiliriz.